Ставрополь край йту абазаква руагӏахъа культура автономия йцӏыхъвахауа азаман джьгарта йакӏвдыршауа ауысква, йдырхъйауа проектква щарда йнадзитӏ. Ауат рпны йалакӏвгӏуш, рахӏа йпхатшу йрыуапӏ «Абаза 25» зхьзыз афорум. Ауи йацӏыхъватшарахаз апроектква уахьчӏва йъагӏадзазгьи дырхъйитӏ, дахӏврала абзазара йаларжьитӏ. Йалкӏгӏата «Абазаква абзазауа» хӏва йызхьзу апроект апкъ йтата уыс щарда дырхъйатӏ. Ауат йрыуа закӏыпӏ Джьгватан Къали йроман «Хьапщ Джьуар» урышв бызшвала йатакӏра. Ари ауыс йара турых гьамапӏ. Асквш 2014-хуз агӏан Ставрополь педагогика институт апхьагӏв Ашба Алла Джьгватан Къали йроман атакӏрала проект лрыхӏазырын «Машук» форум дцатӏ. Ауи йалапшыз акомиссия апхӏвыспа йылрыхӏазырыз анхара абзазара йызлалылжьуаш ахча лзалырхтӏ. Йхӏрайшызта йхӏхӏвапӏта, сынчӏва, ноябрь 10, Ставрополь йаныргӏалу Лермонтов Михаил йыхьыз зхъу абиблиотека апны ауи акнига презентация акӏвшатӏ. Атурых ахъа сгӏалагапӏ, гӏвысквши бжакӏи ахъвыцра аншищтара, уацӏыхъван ари акнига йахьчӏва йгӏахӏнапӏыцӏашванцӏгьи гӏвысквши бжакӏи заманта йцӏатӏ. Йапхъахауата ари ахъвыцра зчӏву лыхьыз схӏвара стахъыпӏ Ашба Алла. Хъвыжв ду далапӏ. Абара Ставрополь пединститут апны дапхьун. Ауи йгӏалхъвыцын Армида длызгӏайын йлалхӏтӏ. Проект адылгалта ари Джьгватан Къали йроман «Хьапщ Джьуар» урышвла йатакӏра ахъаз апроект ауи йазцун. Ауи ачкӏвынчва райззара «Машук» хӏва йаъапӏ, ауаъа йылгата йрылтныс. Ауаса йылчпатӏ, 1000-швкӏ гӏалыртатӏ. Ауи ахча ари апш бзита упӏатӏауныс, йшутахъу угваущта уынханыс агьиныс йгьнамхъузтӏ. Ауаса уалагӏаджвыквылныс, щатакӏ алащтауцӏарныс ауи йауашын. Ауи хӏатырла тшазхӏкӏытӏ, хӏалачважван, абара Ставрополь йаъу агӏвгӏвы, Ставропольгьи дырдыритӏ, Россиягьи дырдыритӏ, губернатор йпремия йызнымкӏва йгӏайыртхьатӏ Бутенко Владимир Павлович. Ауи хӏйачважватӏ, хӏйыхӏватӏ: абари апш, абари апш хъвыцра хӏымапӏ. Ари ароман рыцӏа йагъьупӏ, абаза литература агӏвыраква йрыуапӏ, урышвла йгӏацхӏщтызарквын ауи уыс духушын хӏхӏван. Аллахӏ дизыразхатӏ, мо гьйымхӏватӏ. Анхара далагатӏ. Щарда дгӏадынхалуан, йчпун, са йситуан, саргьи салапшуан, хальатква йаквымшвауа, йтаразынгьи йсрытаразхуан, анамхъараква йзызгӏвуан, йсщтиуанта йпсахуан. Ауаса щарда дынхатӏ. Акнига анапӏлагӏвыра йхӏазырхауазшва йангӏаба, уацӏыхъван датша хъвыцракӏ гӏагылтӏ. Ари йангӏацхӏщтуазара, ари ужвы «Хьапщ Джьуар» ххъвыкӏла йалапӏ. Ауи гӏваца гӏацхӏщтта хӏалгарыквын, уацӏыхъван йанбакӏву лаба гӏащтӏыхӏхта, йатахӏкӏта шӏыц-шӏыц ауи йангӏацхӏщтхуаш. Хӏайкьангьаштӏ, хӏайчважватӏ. Ахча намхъарыгьи хъвыцра хӏгвапхан, ауыгьи йхӏчпапӏ хӏхӏватӏ. Абаза Ставрополь йту, Ставрополь акрай йту, Къарча-Черкес йту сальамшвъа рзыгӏатӏ, хӏрыхӏватӏ. Йауазтын ари апш, ари апш ахъвыцра швгӏалалта, швкъару гӏалашвта, швахча гӏалашвта йхӏызхъашвцӏузтын, ауыс арса-арса йхӏчпуштӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Чкала Пётр ранйара апны дгӏачважвауата Джьгватан Къали йбзазара мгӏва йгьи ауи йлитература тынха дгӏаквчважватӏ. Ароманква «Хьапщ Джьуар» йгьи «Лаба» асквшква 1981-хуз йгьи 1983-хуз йгӏацӏцӏтӏ. Ауат агӏвыраква 15-хауа йгӏашӏарышвта 17-хауа сквшышвквадза абаза уагӏахъа рылахь шцаз цӏолата йгӏадырбитӏ. Ароманква адуней йаквылра ахъазла агӏвгӏвы Москва йгьи Лагъь Кавказ архивква швъа щарда гӏащтӏихтӏ. Дгӏазквчважвауа ашӏыпӏаква, ащхъаква, адзыгӏвква йызнымкӏва йгӏамидатӏ. Ауи атакӏра шатахъу апхьахьакви атурыхдырыгӏвчви йапхъахауата йрхӏвазищтара сквш 35 цӏхьатӏ. Ауаса уищтара ауи дырхъйарныс заджвгьи гвы гьырзымчпузтӏ. Чагва Армида «Машук» форум апны Ашба Алла грант шгӏатылгаз йгьи ауи «Хьапщ Джьуар» атакӏра йаквылрыдзарныс шылтахъу ахабар Джьгватан Къали йпа Борис йлырдыртӏ. Ауыгьи щарда цӏуата йщтӏу, Псыжв кыт абзазагӏв Мгваджькъва Мурат йырхъйаз асатыр цӏахьква шйыму йхӏватӏ. Щарда йнарымгхуата анапӏлагӏвыра Чагва Армида йылнапӏыцӏадыршватӏ. Асабиква проект щарда хӏазгӏаргтӏ. Азджьакӏ хӏавтономия ъагӏвну техника азырхвгӏушын, арахьарат абаза чгӏвыча рдзахуашын. Алла дгӏайта ароман аталкӏырныс шылтахъу аналхӏва, зынла Чкала Пётр сизастӏ. Швыла йгьшвызгӏацӏажьуашым ауи дшайгвыргъьаз. Ауаъа хӏгӏалаган йатахъыз ашвъаква дгӏагалтӏ, зымгӏва хӏкъару адхӏкӏылын «Машук» форум акомиссиягьи йхӏызхъарцӏатӏ. Ари акнига атакӏра шатахъу йазхъарцӏатӏ. Уадыргӏвана арахьарат ауагӏаква гӏахӏыцӏагылуа йалагатӏ. Бутенко Владимир зынла атакӏра далагазшвума? Мамо, апхъапхъа ауи абаза жважвква зныз акнига гӏайахвын ауи тшахьайыргӏвазатӏ. Уадыргӏвана абаза мацӏауыща йгӏаквчважвуз акнига дапхьатӏ. Ажварква дрыдынхалуан. Бзи-бзи тшанирыхӏазыр анхара джвыквицӏатӏ. Атакӏра зызхъарцӏаз Бутенко Владимир гвынгӏвырапӏ, абаза бызшвагьи дырам. Ауаса йшаъугьи ауыс дахӏврала йакӏвдыршатӏ. «Лаба» асатыр цӏахьква йырхъйарныс афилология наукаква рдоктор Хӏасарокъва Бильаль тшизынадырхатӏ. Ауи азаман айшысла ауыс йырхъйатӏ. Бутенко Владимир тшчӏваракӏ атайкӏпхьадза Чкала Пётр ййырбахуан. Ауи йзамангьи йкъаругьи дырмачӏдзауата атакӏра напипхьадза, сатырпхьадза дрыдынхалтӏ. Агӏвыра абызшва, йгӏарбу ауагӏахъа лкӏгӏараква, ацӏасква рыуа закӏы атакӏра йамырчвадарныс дащтата Бутенко Владимир дйыцынхатӏ. Ауыс йара гьмайрам. Ауи закӏы йгӏвбахауата Къали йыбызшва цӏабыргыта швабыж зджьара йгӏанымхауата баргвыпӏ. Ауи хӏыбызшвадза йгьахъазгӏвацам, дызлагӏвуаз йара-йара йгӏайхъвыцуа ажва шӏыц щарда алайцӏун. Ауи урышв бызшвала йаъапӏ неологизм хӏва. Ауи апш щардала. Ауи абаза бызшва астилистика, ауи ажваква шапищылуаш, ауи ажванхаква шадикӏылуаз, ауи урышвла ауи зымгӏва гьузыгӏахкӏуашым. Ауи акӏвымкӏва йатазкӏуаз дурышвыпӏ, абаза бызшвала дгьзапхьум, асатыр цӏахьквала акӏвын йызлатайкӏуаз. Сара сызпшуаз йаквшвума, йгьаквымшвума, ауатква рыцӏа йсыртаразуан. Рыцӏа йльальакваз сйыхӏвун. Ужвыгьи зны тӏакӏв гӏахъысхныс, рыцӏа тӏакӏв арса бзита, рыцӏа йалачпата дадынхалныс. Аллахӏ дизыразхатӏ, са ауи йасхӏвазгьи, ну, йырдыруа агӏвгӏвы. Сара ауи йгьауым, льальапӏ хӏва йаухӏвугьи ауи ухъа йаквуцӏарнысгьи ауи йгьмайрам. Ну, йсымрыцхӏанта ари льальата, чвышта йгӏацӏцӏырквын, уацӏыхъван йанбаучпахуаш, ауи йанбаурытаразхуаш? Ауи хӏатырла хӏанайкърашуазгьи йаъан, тӏакӏв дансазгвыжвкӏуазгьи гӏаншун, но багъьата йсхӏвара стахъыпӏ, динтеллигентпӏ. Йсхӏвалакӏгьи даздзыргӏвуан, йсхӏвалакӏгьи йзычпуз гьгӏанйыммыжьтӏ. Йахьчӏвала йсхӏвуш, абаза бызшвала ароман, абызшва байа ара йгьузыгӏамыргушызтӏ. Ауаса йзычпуз закӏы гьгӏанйыммыжьтӏ. Ароман йахьчӏвала йшгӏвула уазыразха йауаштӏ. Я интересовался о личности. Сара агӏвгӏвы ймагӏныгӏвчӏвгӏвысыз гӏасзырдыруан. Сыла дгӏацӏажьтӏ дпшдзата, днархъата, хъацӏара йылата, йара дунейпшыща йымата. Йауа ухӏварыквын, здунейпшыща змам агӏвычӏвгӏвыс ари ароман йалу турасипхьадза, фырипхьадза йхӏаль, йуагӏахъа ртурых арса цӏолата, абгата йгьызгӏамырбушызтӏ. Уахьчӏва ауыс хӏырхъйата хӏанацапшхра щарда узыхӏвуштӏ, ауаса ари гӏачтара хвду зму, йшгӏвыру, ауи абзазара амгӏва шауразлуш чакь гьалам. Акнига апхъажва згӏвыз афилология наукаква ркандидат Дзыба Айщат йшылхӏвазла, лара наука диссертация залхчаз ари акнига акӏвпӏ. Ауаса ауи абайара ужвыгьи нхара щарда щатата йрызалуаштӏ. Сегодняшнее событие именно для нас, не только для нас, абазин, такое вот весьма Ари агӏаншара хӏара хӏгӏвахъа йырхъазымкӏва рахьарат ауагӏахъаква рыхъазлагьи магӏны ду амапӏ. Адыгьаква, апсуаква, датшагьи щардагӏвы ари агӏвыра апны рнаука нхараква зларгӏвуаш щарда рауаштӏ. Сара анйара щарда срылазлитӏ. Ауи пхьадза щардагӏвы гӏасыдзхъагылитӏта ари ароман ахъазла азцӏгӏара гӏасыртитӏ. Гвынгӏвырапӏ, закӏ раухӏвитӏ, тшыткӏ атаукӏьитӏ, ауаса ари йгӏацӏцӏыз акнига хӏуыс агалагьи йгӏанарымайритӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ згвгьи зпсгьи адкӏылата ари йадынхалыз. Апрезентация апны ргвгӏанаграква рхӏватӏ Ставрополь абаза культура квта унашвачпагӏв Къвырча Владимир, апрофессор Пӏаз Сергей, «Алашара» адкӏылара ахьызла йгӏачважваз Чкӏала Георгий, асуратчпагӏв Хъибльахь Зоя, Абаза жвлара мгӏвайсра унашвачпагӏв йтарагылагӏв Чагва Щорс, «Марамаз» саби журнал аредактор Къвыпсыргьан Валентина, Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Щыбзыхва Лариса, ажурналист Пӏаз Роза, Россия Федерацияла гӏатгара зму акультура нхагӏвы Къадыжв Рауф, Ставрополь край йынхауа йапшым ауагӏахъаква рыжвлара адкӏылараква, датшагьи. Ари ауыс хвду аквырцӏауата йгӏачважватӏ Ставрополь край культурала министерства агӏащтийыгӏвчвагьи. Анйара дгалагӏвчва акнига атакӏра ахчала йацхърагӏаз ахӏаракьат чпагӏвчва рыхьызква гӏалыркӏгӏатӏ егьи Гәымба Михаил, Егьӡа Альберт, Ашкасау Руслан, Малхӏваз Владимир, Хӏвран Али, Дагәжвей Шахӏамби, Хӏвапсирокъва Мухӏадин, Кӏам Уасман, Кӏвадза Ахӏмад егьи Шармат Рамазан ррадзара ажваква рзынадырхатӏ. Джьгватанргӏа рыхьызла ари ауыс гӏащтӏызхта йназырдзаз зымгӏва аразыра ажваква рзынадырхатӏ Къвбин акыт ахӏбачва рсовет аунашвачпагӏв Джьгватан Рауф егьи Къали йпа Борис. Хьапщ Джьуар атакӏра щарда атахъыпӏ. Уыс щарда адырхалтӏ, сылзыразпӏ Армида, швабыжта къару бзи адылцӏалтӏ. Сизыразпӏ ауаъа йатазкӏыз абызшва, Хьапщ Джьуар. Хӏа хӏхъазымкӏва, абазаква хӏхъазымкӏва, ужвы йхъасцӏитӏ Хӏ-Россия шабгу йшзапхьуш Хьапщ Джьуар. Аллахӏ дызрыхсхатӏ хӏаба акнига йгӏвыз, урышвла йгӏацӏырщтӏ, хӏайгвыргъьитӏ. Ари акнига асуратква йрыдынхалыз Хъебльахь Азамат йшихӏвауала, анхара гьмайрамызтӏ, ауаса ауи йапщылу аджьауапкӏра ъайылайхӏвуз къару гӏайнатуан. Йызнымкӏва йгӏванымкӏва сапхьун предложение пхьадза, сатагӏахъынхӏвхуа. Ажвата йзымдыруаз рыцӏа йщардазаруан. Сызпхьаз ацкӏыс рыцӏа. Вдохновение зыпхьауагьи азаман цапхьадза рыцӏа йгӏалахӏун вдохновение. Хӏуагӏахъа рыхъаз закӏы учпауа уалагузтын, угвгьи упсгьи адкӏылта вдохновениегьи гӏайитӏ хӏва йауаштӏ. Ари ароман атазкӏыз рбзирала хӏапхъанчӏвира, хӏтурых байа, хӏабазара арахьарат ауагӏахъаквагьи йрылархӏвуштӏ, лхӏвитӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса. Ара рыцӏагьи гватшныта, ауахьауат ауагӏахъаквагьи йанырдыруаш зара зымгӏва йрапхъахауата хӏара йгӏдырра атахъыпӏ. Йаргьи ауи абызшва абаргвыра уанаквчважвауа абызшва злаурымайруш амаль ауи апш кӏара гьаъам. Йызлаурымайруш ауи акӏвапӏ, уара уыбызшва рыцӏа бзита йуырдырырквын, бзита уалачважварквын. Ари агӏвыра йара Къали йгӏайниршаз агӏвыра хӏара хӏыбызшвала ауи зланымхъауа гьаъам, абызшва дырра ахъазлагьи, абара этническая память, ауи зрыхӏвауа уагӏахъара гвынкӏылра, уагӏахъа уара уызу ауагӏахъа ушрыуу злаудыруаш зымгӏва ауи апны йалапӏ. Ахӏващагьи, ацӏасква дшгӏарыквчважвауагьи, ауагӏаква шгӏайырбауагьи, ауат зымгӏва рылархӏвумца йгӏадзынгылырквын чкӏвынргӏа, уадыргӏвана рабазара йабгата йырдыруаштӏ, йрымагӏну рдыруаштӏ. Зыбызшва зымдыруа, сара сшгӏапхьазла ауи джьащахъвата йызбитӏ, Инна, йшырхӏвауала, йхъагьи йаситӏ, йгвгьи йаситӏ. Йызгӏвадарагьи йалнардзгӏитӏ, йауа ухӏварыквын, ауи тамамта, адуней апны тамамта йгьгӏангвынгӏвуам гылартата йыму, магӏныта йыму. Ауи акӏвпӏта анчва, абачва хӏара хӏыззхвиту ауи акӏвпӏ, асаби адуней дангӏаквылра ауи хӏйызсакъхауа, йымагӏну йхӏырдыруа дгӏадзынхӏыргылырныс, хӏгьахвитым ауи йыбызшва йшӏыхӏрышвтырныс, йымагӏну йымдыруа дгӏадзынхӏыргылырныс. Ауат ауысква зымгӏвала йгӏауцхърыгӏуш. Йызгӏвадахатӏ и Армидагьи, и Петя Чекаловгьи, ари Володя Бутенкогьи, уи йадынхалаз Кеблаховгьи, Азаматгьи, йангьи Зоя. Швабыжта, швабыжта йбзипӏ. Абазаква ргӏатгараква, абазаква рызгӏвадара йалахӏ-йалархӏа, ауи Джьгватан Къали йахрат салтра йалахӏ джьанат йымапӏ ауи абаза уагӏа рыхъаз йчпаз, абаза уагӏа рыхъаз йалайцӏаз. Ужвласыла ари ароман аэлектронна квпшыра интернет йгӏатарцӏуштӏ. Хӏапхъа Къарча-Черкес Республика апынгьи ари йапшу апрезентация акӏвдыршарныс рмурадпӏ. Арат агӏаншара пшдзаква рымщтахь абаза литература ззаргвану, йалкӏгӏата Джьгватан Къали йгӏвыраква бзи збауа рсатыр йшалахӏуш чакь заджвгьи йгьазгӏайгуам. Йара агӏвгӏвы ароман атакӏра йымбазтынгьи, ауи сатырипхьадза рпны йыхьыз бзапӏ, йуагӏахъа ргвы дтата ужвыгьи щарда дыбзазлуштӏ.